Und somit herzlich willkommen aus. Was sind wir hier? Stralsund, glaube ich. Hä? Bin ich ganz sicher. Auf jeden Fall. Ein wunderschöner Stellplatz im Norden von Deutschland. Wir sind fast auf Rügen. Ich glaube, ich blende jetzt hier mal ein, wo wir gerade sind. Und der Plan ist jetzt folgendes. Wir sind gestern Abend ziemlich spät hier angekommen. Haben dann das Nachtessen noch gefüselt. Jetzt nutzen wir noch die Möglichkeiten, die wir haben hier auf dem Stellplatz. Hallo, da kommt eine nackte Frau. Batterie laden, Wasser tanken und so weiter, noch hurtig duschen und dann geht es weiter Richtung Norden. Und ja, wir sind ja jetzt schon fast am Meer, also jetzt sind es noch ein paar Meter. Und jetzt gehen wir noch weiter Richtung Norden, Richtung Nordsee, nein, Ostsee. Und ja, let's go, ihr könnt mitkommen. Ciao! Neblig. So, die Düscheli ist zwickt. Jetzt zeige ich die auch mal hurti da, schön mit Regendusche. Die Zeit läuft jetzt gleich ab. Du musst gleich wieder 1 Euro reinschmeißen. 1 Euro für 4 Minuten. Das ist leider nicht inklusiv bei diesen 17 Euro, die wir pro Nacht zahlen. Strom müssen wir auch noch zusätzlich zahlen. Aber der Platz ist wirklich sonst. Und hier oben zahlst du sonst dumm und dämlich für solchen Platz. Und ich glaube, ich sollte mal ein bisschen Luft reinlassen. Ah, ein bisschen warm. Ja, lul. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. So, wir sind angekommen auf Rügen. Die wunderschöne Ostseeinsel. Das mal sage ich es richtig. Jetzt da hinten hurti parkiert um die Ecke und das da ist die Hapimag. Die gehen jetzt mal auschecken, weil ich habe eventuell im Sinn, hier mal sonst herzukommen, für Ferien zu machen. Und liebe Leute, das ist das Meer. Also hier wären nicht die Wohnungen, das ist schon mal cool. Ich glaube, der Ausblick könnte auch ganz geil sein. Alter, nice, okay. Das sieht auch so aus. Wechseln wir die Kamera. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. So, wir sind angekommen in, ich habe wieder mal keine Ahnung, wo wir genau sind. Die Kamera stecken. So. Meine Katja läuft weg. Hei, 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 hei. Ja, ist luftig hier. Dann wollen Katja in Sicherheit bringen. Ich tue euch jetzt schnell einblenden, wo wir sind. So. Mittlerweile ist es ein bisschen sonniger als vorher, aber immer noch bewölkt und wir sind direkt am Strand. Fast. Wir haben hier ein wunderschönes Plätzchen gefunden. Hier geht es vor am Strand. Ich war ja vorher schon ein bisschen im Meer gewesen. Es ist erstaunlich warm. Wir haben uns jetzt hier hinten jetzt so einen Imbiss. Wir haben uns jetzt dort etwas zu schnauzen geholt. Holen uns jetzt mal etwas zu essen rein. Und dann gehe ich dann mal ein bisschen ans Meer führen. Oh, Hundi! So, die ganzen Nackedeis sind weg. Ich wollte eigentlich schon vorher filmen am Strand, aber es hat ein bisschen viel Schnäbis und Pöppi für YouTube. Ja, das ist der Strand. Schauen, dass ich keine Nackedei verrutsche, ich glaube, ist gut. Direkt vor der Tür, vor unserem Camper, habe ich vorhin, glaube ich, schon gesagt, das Meer ist erstaunlich warm. Der Hund wickelt sich mal wieder um den Pfosten. Ja, schön. Einfach das Wetter könnte noch ein Mühe schöner sein. Hui! Das Wetter könnte noch ein Mühe schöner sein. Es ist so ein bisschen bewölkt. Wenn die Wolken mal weg sind, wäre es auch schön und schön warm. Ja, wir genießen jetzt noch ein bisschen den Tag. Ich habe euch auch schon ein bisschen Bilder gezeigt und zeige euch auch noch ein bisschen Bilder. Und ich muss mal schauen, ob das noch, ja, was da in diesen Vlog noch alles so reinkommt. Schau, jetzt kommt die Sonne vor. Uhu. Ja. Tschüss. So, jetzt zeige ich euch mal noch Hurti, wie verlässlich die Wetterprognosen sind im Norden von Deutschland, weil es ja hier ziemlich luftig liegt, das auch an dem, dass das nicht so verlässlich ist. Weil gemeldet haben wir Regen, starken Regen. Ich weiß nicht, ob man es überhaupt sieht. Zum Glück habe ich einen Regenmantel dabei. So viel dazu. So, ich habe noch etwas für euch. Und zwar rauche ich hier meine letzte Ziege. Und ich habe gefunden, mache mich auf den Weg mit meinem Elektroscooter irgendwie. Irgendwo muss ich den Kiosk kommen oder irgendetwas. Bin hier eine Weile gefahren und dann ist er ausgestiegen. Ich hatte keine Batterie mehr gehabt, beziehungsweise es ist auch zu sandig geworden und scheiße zum Fahren. Da habe ich jetzt stehen. Zudem sind mir meine Sandalen in der Mitte abgebrochen. Das heisst, ich bin jetzt zu Fuß unterwegs auf Kies. Ich liebe es. Ja, ich bin es Mima, Sie müssen in den Kommentaren schreiben, ist gut. Und hier jetzt überall so hure Ruinen. Überall schon. Direkt am Meer, wohlverstanden. Also, ich weiß nicht, ob das irgendwelche Ferienanlagen hat sollen geben, die dann bankrott sind gegangen oder was das genau mit denen auf sich hat. Falls jemand von euch weiss, schreibt es gerne mal in den Kommentar. Aua. Ja, auf jeden Fall. Oh, es sieht geil aus mit der Sonne. He? Auf jeden Fall laufe ich jetzt da mal wieder Richtung Strand und hoffe, es kommt irgendwann mal etwas. Und sonst muss ich dann irgendwie ein Taxi organisieren oder der Madame anrufen. Aber ich glaube, die ist auch nicht so begeistert. Und vor allem ist die auch mit dem Hunger am Laufen in die andere Richtung. Geil. Ah ja, ich halte euch auf dem Laufenden. So, ein kleines Update. Die Sonne geht langsam unter. Bin jetzt da an so eine Mauer geraten am Meer. Keine Ahnung, was das genau ist. Aber da sind ja mal wieder Menschen, da ist jetzt gerade eine durchgejoggt. Und seht ihr das? Da hinten. Ungefähr da irgendwo steht, glaube ich, unser Camper. Ich bin jetzt alles da hinten gefahren, beziehungsweise etwa von dort da ist mein Scooter nicht mehr gegangen. Ja, jetzt gehen wir mal schauen. Da ist die Ruine. Bin nicht viel weitergekommen. So, tschüss. Aber schön ist es. Schön ist es. So, Station weiter. Mutterseele allein am Strand, verloren. Verloren am Strand, aber zumindest die Sonne scheint. Ja, ich bin Station weiter, aber ich habe keine Ahnung, ob es da irgendwo mal noch Zigaretten gibt für mich oder ob ich jetzt einfach irgendwo herlaufe für nichts. Und vor allem, ich habe keine Ahnung, ob ich meinen Scooter jemals wieder finde. Weil ich einfach irgendwo mit im Wald dort hinten stehen. Naja, wir werden es sehen. Tschüssi! So, meine Damen und Herren, ich habe es aufgegeben. Ich bin jetzt noch ein Rechtsstück von hier hinten, wo ich das letzte Mal gefilmt habe, da vorgelaufen. Habe dann schnell gegoogelt, der nächste Laden wäre noch 2 Kilometer. Und habe dann gemerkt, wie spät es ist. Ich habe vor einer Viertelstunde zugetan. Ja, dementsprechend geht es jetzt wieder zurück. Und ich hoffe, ich finde meinen Scooter wieder irgendwo. Und ich hoffe, er hat sich ein bisschen beruhigt und ist nur vorhin nicht mehr gegangen, weil er irgendwie überhitzt ist oder so. Ja. Und mir ist noch zu Sinn gekommen, ich habe ja 5 Meter neben dem Camper so ein Beizli. Ich hätte einfach auch mal da können fragen, vielleicht verkaufe ich seine Zigaretten. Aber ja, man lernt nicht aus, gell? Wenigstens ist es schön, schaut mal da so. Warm, schön, Sonne, kein Wölkchen im Himmel. Das Träumchen. Gut, ich würde sagen, bis dann. Ciao. So, wieder ein Stück weiter. Da hatte ich mein Baby versteckt. Wieder gefunden und schaut mal, wie das schön aussieht. Das kommt auf der Kamera gar nicht so rüber. Ah Mann. Ich habe jetzt noch die Osmo vorgenommen. Die Osmo die 360. Ich hoffe, ihr habt jetzt gesehen, oder habt schon ein paar Aufnahmen gesehen. Ich muss schauen, ob ich es herbringe. Mit Bearbeitung unterwegs und so. Das MacBook mag es manchmal nicht so beißen. Mal gucken. Wenn ihr es gesehen habt, dann hoffe ich, es hat euch gefallen. Und sonst, ja. Jetzt kann ich dann gleich ausprobieren, ob das Ding wieder gepuppt hat. Warte mal. Da steht, Akku ist voll. Aber ja. Das ist ja vorher auch schon da gestanden. So. Ob ich es zurückschaffe oder nicht. Ihr seht es in ein paar Sekunden. Bei mir kann es sich länger ziehen. Aua, Scherbe. Ja moin, Worst Case ist eingetroffen. Ihr seht es, ich kann jetzt laufen. Ein paar Meter hat mich noch gedreht, da hinten haben wir vorhin gefilmt. Und jetzt... Scheiße. So, weitere Ruinen. Immer noch barfuß im Tschirgen. Bin bei dieser komischen Jugendherberge durch. Und Bin jetzt, ja, etwa eine weitere Stunde unterwegs gewesen. Und jetzt schnell auf das Navi geschaut. Es sind noch fast 10 Kilometer. Leck mir am Arsch. Jetzt sind Madame angerufen. Wir gehen das Risiko ein, dass wir unseren geilen Standplatz verlieren, weil jemand anderes fährt. Aber sie sollte mich jetzt holen mit dem Camper. Absolut kein Bock mehr. Ja. Hure Drecks-China-Ware, kauft nie. Gut, nein, ich bin auch einfach weitergefahren, als man sollte. Aber er hat auf jeden Fall auch nicht so viel geschafft, wie er sollte. Kauft. Warte, jetzt wie geht der? Kaufst günstig, kaufst zweimal. Meine Beine sind langsam aber sicher am Abgehen. Also, weil ich bin so ziemlich der unsportlichste Mensch der Welt, wie die, die mich kennen, eigentlich wissen. Und jetzt stehe ich da an der Straße und mit WhatsApp Live-Standort probiere einander irgendwie zu finden. Was haben wir dort hinten? Haben wir dort hinten? Ja! Rettung! Rettung naht! Wuhu! Ah Gott! Ah. Ah. Drecksding! Ja, jetzt habe ich mir auch mal mein Bierli verdient. Und das Lustigste ist an dem Ganzen: Zigaretten habe ich immer noch nicht. Das heisst, Kinder, fangt an zu rauchen, dann macht ihr mehr Sport. Ah, meine Heldin. Ah, piep, piep. Piep, piep. Piep, piep. Woo! Nein, Kinder. Ja, ist gut, ist gut! Kinder, raucht nicht. Hört auf rauchen. Es macht nicht nur eure Gesundheit kaputt, es macht eure Füße, euren Rücken und eure Ferien kaputt. Sauft gescheiter. Blödsinn. Nein, so. Der beste Tipp, den ich geben kann, ist, hört nicht auf mich. So, bis später. Ja, die Tür auf! Hei, hei, hei! Hallo! Los, Ah. Mua. Wir wollen den Parkplatz. Ja, wir wollen den Parkplatz nicht verlieren. Jetzt schauen wir, ob wir ihn bekommen. Tschüss. So, ob wir wirklich den Platz noch verwirrten oder nicht, das sehen wir jetzt. Ja! Wir haben ihn! Uhu. So, und ich weiß gar nicht, was ich noch sagen wollte. Jetzt zischen wir jetzt noch ein Bierli rein. Schaue auf das Meer raus, untersuche mich nach Zecken und irgend so einem komischen Raupending, wo ich vorhin noch etwas gelesen habe. Es hat überall so Warnschilder gehabt, dass man nicht so rumlaufen und ich barfuß und ja, vielleicht sterbe ich. Wenn das mein letztes Video ist, dann habe ich einen letzten Wunsch, gebt mir doch wenigstens noch ein Like. Nein. Wenn es euch gefallen hat. Ich weiß gar nicht, ob das, aber es wird wahrscheinlich genug sein für ein Video jetzt. Vielleicht ist das zu Ende, vielleicht nicht. Ich tue jetzt mal abmoderieren und sonst mache ich hier einen Cut. Und falls ich hier keinen Cut gemacht habe, wünsche ich euch einen wunderschönen Abend. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch ein Like da, ein Abo da, ein Küsschen da, ein Kommentar da, ein Münchi da, ein bisschen Liebe für meine Füße. Für jeden Kilometer, den ich heute gelaufen bin, ein Like. Also würde er keine Liebe bekommen. Ich bekomme keine Liebe. Ich weiß nicht, von wem. So. Von dem da hinten. Ah, das da, stimmt. Wo ist es? Siehst du, es schläft. Nein, auf jeden Fall. Bis gleich. Timo G. Ciao! Du bist scheisse. Bonusmaterial!